Tafliad gan Jake Phillips. O, cyffyrddiad hyfryd gan Meyer. Fel at y postyn pella, ac mae fewn. Flint ar y blaen. Gwaith hyfryd gan Ben Meyer. Ac mae Kai Edwards sgoriau ail gol o'r tymor i roi Flint gol i ddim ar y blaen. A Patton, wrthyn nhw'n clirio. Mae'r bel di disgyn i Wild. Ydy Wild rwan, mae Wild wedi rhwydo ail gol Flint. Bel hir dros yr amddiffyn a dydy'r ymosodwr profiadol ddim yn mynd i wastraffu cyfle fel 'a. Flint 2, Hwlffordd dim. Cic hir gan Itzi. Oh, cyffyrddiad hyfryd gan Wild. Bel drwadd ydy Kenny yna gynta. Yndi, Kenny heibio'r golwr a mae Jack Kenny yn rhwydo ei degfad gol o'r tymor. Cyffyrddiad hyfryd gan Michael Wild. Bel yn hollti'r amddiffyn. A Jack Kenny yna o flaen Itzi i wneud ti'n 2-0 just cyn y hanner. Gwaith dda gan Fawcett. Tynnu'r bel yn ôl ac mae yna! Wel, yr eilyddion yn cyfuno. Williams yn cael y gol, ond gwaith da gan Fawcett i lawr y chwith. Os na obaith yma i Hwlffordd. Fel drwad i Kenny. Kenny heibio i Itzin y gol. A Jack Kenny yn rhoi Flint 4-1 ar y blaen.